بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف الإمام الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. Dan baca ulihmu selepas takbir itu akan doa iftitah. Dan baca ulihmu selepas takbir itu akan doa iftitah dengan saktah, dengan saktah diam sejenak antara takbir dan iftitah itu. Jadi begitu Allahu Akbar, diam sejenak, hanyar sambung Allahu Akbaru kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Artinya, Allah Maha Besar. Segala pujian yang banyak bagi Allah. Walhamdulillahi katsira. Jadi mengetahui arti daripada apa yang dibaca di dalam sembahyang itu adalah merupakan cara untuk mempermudah kekhusyukan sembahyang. Karena kalau kada mengerti, kada tahu arti yang dibaca, itu sulit untuk menghadirkan hati di dalam sembahyang. Nah, jadi dituntut bahwa kita bukan hanya bisa membaca bacaan-bacaan di dalam sembahyang, tapi kita mestinya memahami, mengerti, mengenal apa-apa yang dimaksud dengan bacaan-bacaan itu. Allahu Akbaru kabira, Allah Maha Besar. Walhamdulillahi katsira, segala pujian yang banyak bagi Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila, Maha Suci Allah di waktu pagi dan petang. Pagi dan petang maksudnya sepanjang hari. Maha Suci Allah di waktu pagi dan petang, artinya Maha Suci Allah sepanjang hari. Aku hadapkan diriku, wajjahtu wajhi. Wajjahtu wajhi artinya aku hadapkan diriku. Jadi pengertian diri itu adalah maksudnya hati. Aku hadapkan hatiku lilladzi fataras samawati wal ard, lilladzi fataras samawati wal ard, lilladzi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan diriku kepada Tuhan yang menciptakan segala langit dan bumi. Nah, jadi jelas itu arti wajhi itu adalah hati. Aku hadapkan hatiku, aku hadapkan jiwaku kepada Tuhan yang menciptakan segala langit dan bumi. Kan kalau tubuh kita menghadap kiblat. Kalau kita katakan bahwa tubuh kita menghadap Allah, berarti Allah arah di kiblat situ, kada mau. Jadi pengertian wajhi itu pasti artinya bukan badan. Pengertian wajhi itu adalah hati. Nah, di waktu kita mengata, di waktu kita mengucap wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard, di waktu kita mengata aku hadapkan hatiku kepada Tuhan yang menciptakan segala langit dan bumi, itu mesti kita sadar, mesti kita hadir bahwa hati kita benar-benar menghadap kepada Allah. Karena kalau kita mengucap itu tapi hati kita lalai, itu jelas sudah akan dijawab oleh Allah dengan jawaban kadzabta, engkau dusta. Mulut kita mengata wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan hatiku kepada Tuhan pencipta langit dan bumi. Sedangkan hati kita kada kepada Allah. Nah, di situ jelas kita berbohong di hadapan Allah. Nah, itu yang paling berbahaya di dalam sembahyang. Antara mulut kita dengan hati kita mendustakan. Dan condrong kepada agama yang benar, agama Islam, dan bukanlah aku termasuk dalam golongan yang mempersekutukan Tuhan. Wa ma ana minal musyrikin, dan bukanlah aku termasuk golongan yang mempersekutukan Tuhan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sembahyangku, ibadatku, hidupku, dan matiku hanyalah untuk Allah, Tuhan semesta alam. Nah, jadi kalau kita sembahyang, kalau kita beribadah kada karena Allah, kada untuk Allah, jelas kita mendustai, kita berdusta di hadapan Allah dengan apa yang kita ucapkan. Karena kita mengaku inna salati, bahwa sembahyangku, wa nusuki, ibadatku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillah rabbil alamin. Tapi nyatanya kita sembahyang kada ikhlas, nyatanya kita beribadat kada ikhlas, berarti kita berdusta lagi di hadapan Allah. Sesungguhnya sembahyangku, ibadatku, hidupku, dan matiku hanyalah untuk Allah, Tuhan semesta alam. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dan tiada sekutu baginya, dan demikianlah aku diperintahkan, dan aku adalah termasuk di dalam golongan orang-orang Islam. Nah, itu ngarannya doa iftitah. Ada semacam ini doa iftitah, banyak riwayat-riwayat yang lainnya. Cuma yang masyhur, yang terkenal doa iftitah seperti itu. Iftitah artinya pembuka. Jadi pembuka bacaan kita di dalam sembahyang itu adalah dengan doa ini. Kemudian baca olehmu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sesudah membaca doa iftitah, baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Hanya satu cara, hanya satu kaifiat bagaimana kita bisa selamat dari syaitan, yaitu dengan cara berlindung dengan Allah. Karena kalau kita berperang melawan syaitan, kalau kita berjuang melawan syaitan, kita kada sanggup. Kenapa? Karena syaitan itu banyak kawannya. Syaitan itu pulang sesuai lawan hawa nafsu kita. Syaitan itu melihat kita, kita kada melihat inya. Kalau kita berperang lawan musuh nang melihat kita, kita kada melihat inya, pasti kalah sudah kita. Musuh melihat lawan kita, kita kada melihat lawan musuh, pasti kalah kita. Nah, syaitan itu melihat kita, yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narah. Dia melihat kita, kita kada melihat inya. Kada kawa dilawani syaitan. Nah, untuk terhindar dari godaan syaitan, kadada jalan lain selain daripada berlindung kepada yang menciptakan syaitan. Imam Ghazali mencontohkan dalam kitab lain, syaitan kok sama dengan anjing. Anjing nang nakal. Kalau kita memburu mahagai anjing nitu, kita kada kawa lagi maurus nang lainnya. Diburu bukahnya. Karena kita begawi setumat datang pulang, buru pulang, begawi pulang setumat datang pulang, kada kaburuan lagi, aur maurusnya itu aja. Nah, satu-satunya jalan agar anjing itu jangan mengganggu lagi, kita datangi nang ampun anjing. Ampun anjing datangi, tolong urus anjing nitu nah. Jangan lagi mengganggu kami. Nah, kalau ampun anjing nyaman ditangkapnya, kada apanya ke anjingnya lagi. Nah, sama seperti itu syaitan. Kalau kita memerangi syaitan, kada ada habis-habisnya. Tapi kalau kita berlindung kepada Allah, Allah yang menciptakan syaitan, Allah akan melindungi hamba yang berlindung itu. Kemudian baca olehmu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Aku berlindung dengan Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dan seterusnya bacalah suratul Fatihah dengan memperhatikan tempat-tempat tasydidnya. Dengan memperhatikan tempat-tempat tasydidnya. Macam Ar-Rahmanir Rahim. Kan nampak Ar-Rahman Nirrahim. Jangan Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim. Atau kadang-kadang bila baancap-ancap tinggal tasydid Ar-Rahman. Ar-Rahmanir Rahim. Padahal Ar-Rahmanir Rahim. Tasydidnya itu dengan memperhatikan tempat-tempat tasydidnya, karena di situ banyak yang lalai, banyak yang lupa, sehingga tertinggal tasydid berarti kurang huruf Fatihah. Dan berhati-hatilah membedakan antara dad dengan za dalam bacaanmu. Waladdallin. Kan za nitu mestinya dad. Jadi hati-hati. Karena apa disebut sidin di sini? Karena itu banyak sekali orang yang lalai sehingga samar antara za lawan dad itu. Dan katakanlah amin selepas membaca suratul Fatihah itu. Jadi membaca Fatihah itu, membaca amin itu selepas membaca suratul Fatihah. Atau selepas membaca Fatihahnya imam. Kadang-kadang kada mengerti, hanyar naik ke langgar, imam waladdallin, amin, ja umpat di lawang berdiri, belum lagi sembahyang. Nah, itu salah mengucap aminnya. Orang mengucap amin itu kalau inya tuntung membaca Fatihah atau tuntung Fatihah si imam. Imam artinya dikatakan imam kita sudah umpat sidin. Mun kita belum umpat, belum jadi imam kita lagi ngarannya. Kita masih di muhara lawang hanyar, belum lagi betakbir, berjalan menuju tempat saf. Imam waladdallin, amin, ja umpat banyaringnya lagi, belum lagi sembahyang. Nah, itu. Dan katakanlah amin selepas membaca suratul Fatihah. Lain halnya kalau sudah Allahu Akbar, waladdallin, jar imam, nah umpat aja kita amin, karena kita sudah jadi makmum. Amun belum jadi makmum, baca Fatihah kada, makmum kada, kada usah umpat amin itu. Dan katakanlah amin selepas membaca suratul Fatihah itu. Dan janganlah engkau sambungkan kalimat amin dengan kalimat waladdallin. Jangan disambung, karena amin bukan termasuk bagian Al-Quran. Waladdallin. Amin. Nah, tuh ada saktah, ada berdiam, ada putus antara dallin lawan amin. Jangan berait, sehingga kada kawa membedakan nang mana Quran, nang mana nang kada. Dan nyaringkanlah bacaanmu pada suratul Fatihah dan surat yang mengikutinya. Pada sembahyang subuh, maghrib, dan isya, yaitu pada dua rakaat yang permulaan, satu dan dua. Kecuali bila engkau seorang makmum, nah, kada usah benyaring, cukup imam aja. Dan nyaringkan dengan kalimat amin itu. Amin pun umpat jua benyaring, bila mana Fatihahnya benyaring. Dan hendaklah engkau baca selepas suratul Fatihah pada sembahyang subuh akan surah-surah yang dinamakan tiwalul mufassal. Di bawah garis angka satu ada disebutkan sidin, tiwalul mufassal itu ialah surat-surat yang ada di antara suratul Hujurat sampai ke surah Al-Mursalat. Dan pada sembahyang maghrib akan surah-surah yang dinamakan Qisarul Mufassal. Itu surah-surah yang antara surah Ad-Duha lawan Qul A'udzu Birabbin Nas. Jadi sembahyang maghrib pilih surahnya mulai Wadduha sampai Qul A'udzu Birabbin Nas, nang mana ke antara itu. Dan pada sembahyang zuhur, asar, dan isya akan surah-surah yang dinamakan Awsatul Mufassal. Awsat Mufassal itu antara surah Amma Yatasa'alun sampai surah Wal-Laili. Dan engkau baca pada sembahyang subuh dalam pelayaran akan surat Qul Ya Ayyuhal Kafirun pada rakaat yang pertama dan surah Qul Huwallahu Ahad pada rakaat yang kedua. Kalau sembahyang subuh di perjalanan artinya. Nah, sesudah Fatihah Qul Ya Ayyuhal Kafirun, rakaat kedua sesudah Fatihah Qul Huwallahu Ahad. Dan janganlah engkau sambungkan bacaan akhir surah dengan takbir ruku. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Bersambung ngarannya. Jangan. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Jangan jua bersambung. Antara ujung surah dengan takbir handak ruku bersambung, jangan. Tapi di situ ada saktah, ada berdiam sejenak. Tetapi hendaklah engkau pisahkan antara keduanya dengan sekadar membaca subhanallah. Jangan subhanallahnya dibaca. Artinya badiam sekedar subhanallah. Lakum dinukum waliyadin. Badiam sekedar subhanallah lawasnya. Tumat aja itu subhanallah kaya apa. Nah, sekadar itu hanyar Allahu Akbar, ruku. Dan ketika engkau berdiri, hendaklah engkau menundukkan pandanganmu ke tempat sujudmu. Karena yang demikian itu lebih menumpukkan perhatianmu dan lebih hampir kepada khusyuk hatimu. Jadi ada dua pendapat ulama yang mengatakan tentang kaya apa cara kepala kita. Kalau mata sudah jelas disuruh memandang tempat sujud. Nah, kalau kepala kita apakah rata sejajar badan atau betunduk sedikit? Nah, itu khilaf ulama. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa waktu berdiri itu kepala kita rata dengan badan, cuma mata aja nang cangang ke ampah sujud, ke arah sujud. Ada pendapat ulama lagi mengatakan betunduk sedikit saja kepala. Nah, itu khilaf ulama. Sedikit, jangan terlalu tunduk. Ada nang kaliwatan tunduk kadang-kadang tuh sembahyang, tasampuk dagu ka dada, taliwat tunduk kepalanya. Padahal sedikit aja disuruh. Bahkan ada yang mengatakan kada usah kepala, ganaakan aja seadanya, mata aja yang memandang kepada tempat sujud. Jadi kalau sejajar artinya kepala kita macam ini ya, nah, jajar kalau cuma mata ke tempat sujud, mata ke tempat sujud. Nah, ini pendapat ulama ada. Ada yang mengatakan lagi tunduk sedikit, dikit aja tunduk, jangan terlalu tunduk. Dan ketika engkau berdiri, hendaklah engkau menundukkan. Menundukkan nang apa? Pandanganmu, pandangan nang ditundukakan ke tempat sujudmu, bukan kepalanya. Karena yang demikian itu lebih menumpukan perhatianmu dan lebih hampir kepada khusyuk hatimu. Supaya jangan banyak nang dilihat di kiri, di kanan, di muka. Jadi mata kita arahkan kepada tempat sujud. Jadi bapajam kada disuruh dalam sembahyang. Kecuali bapajam itu dianggap mengkhusyukkan hati. Nah, yuk bapajam. Misal banyak nang dilihat di mukanya macam-macam. Ada tulisan itu, ada tulisan ini di bawah ini. Sehingga kalau kita sembahyang kada bapajam, taganggu, entah baca-baca tulisan itu nah. Atau macam-macam gambar, macam-macam warna-warni, tempat sujud nih macam-macam balangnya. Kalau kita kada bapajam, mengganggu. Kalau kita bapajam untuk membulatkan hati, nah itu boleh aja bapajam, kada apa-apa. Bapajam itu dibolehkan, artinya dianggap baik kalau membantu kepada kekhusyukan hati kita. Jangan sekali-kali engkau menoleh ke kiri atau ke kanan di dalam sembahyang, karena itu jelas sudah akan merusak kesempurnaan nilai sembahyang. Jangan sekali-kali engkau menoleh ke kiri atau ke kanan di dalam sembahyangmu. Baik kepala atau hati, jangan sampai menoleh kepada kiri kanan. Contohnya nang kapala kaya apa? Sembahyang misal. Datang ada tadi di higa sebelah sini, kawan sebelah kanan. Nah, itu menoleh kepala ngarannya. Nah, itu dimakruhkan. Allahu Akbar, jadi higa pina nyaring, nah, jangan ka higa. Nah, ada nang kaya itu. Atau menoleh hati, begitu ada orang di pinggir kita, Allahu Akbar, di hati begeritik, siapakah di higa aku nih? Nah, itu sama, hati kita nang menoleh ke kiri ke kanan. Jadi sebagaimana kepala pun kita disuruh jangan menoleh ke kiri ke kanan, hati pun kaya itu jua. Setelah itu hendaklah engkau mengucapkan takbir ruku' dan angkatkan tanganmu seperti cara yang telah disebutkan di dalam mengangkat kedua tangan pada takbiratul ihram. Cara nang mana kita ambil daripada lima cara semalam tuh? Nah, macam itu jua caranya maangkat takbir pada waktu ruku. Lakum dinukum waliyadin. Allahu Akbar. Boleh jua. Atau langsung aja Allahu Akbar, mulai baangkatnya sudah Allahu Akbar sampai ke bawah, boleh jua. Jadi kaya apa cara kita maangkat takbiratul ihram, macam itu jua cara kita takbir berpindah kepada ruku. Dan panjangkanlah bacaan takbir itu sehingga sampai engkau berada dalam ruku yang sempurna. Panjang takbirnya. Karena mulai berdiri, Allahu Akbar, sampai bujur-bujur ruku, hanyar barnya habis. Kaya itu. Dan panjangkanlah bacaan takbir itu sehingga sampai engkau berada dalam ruku yang sempurna. Maka letaklah kedua telapak tangan, letaklah kedua telapak tanganmu di atas kedua lututmu, sedangkan jari-jarimu terhurai, dan tegakkan kedua lututmu baik-baik, dan ratakan belakang leher dan kepalamu, sehingga semuanya kelihatan seperti sekeping papan. Jadi antara belakang, kepala, leher sejajar. Kepala jangan maangkat pada belakang, jangan tertunduk pada belakang. Kepala sejajar belakang. Nah, kaya itu disuruh kita ruku. Jadi kada kawa saurangan sembahyang nitu belajar, musti bakawan. Lihatiakan pang rukuku pas kada. Nah, kaya itu maka. Jadi mun handak belajar cara sembahyang nang baik, musti ta'awun, tulung batulung, bantu membantu, bujur membujurakan antara satu kawan dengan kawan nang lainnya. Kada kawa saurangan. Jadi kawan nang tabisa disuruh, nah, itihiakan sembahyangku nang kaya apa aku maangkat takbir, kaya apa bacaan Fatihah iftitahku, kaya apa bacaan Fatihahku, kaya apa bacaan surahku, kaya apa rukuku. Nah, kita praktikakan di hadapan kawan nang lebih bisa. Nang macam itu maka bila kada macam itu kada mau bujur sembahyangnya. Bakira-kira saurang aja. Bakira-kira kada mau pas, nah, musti ada kawan. Dan renggangkan kedua sikumu daripada lambungmu. Ruku tadi kan jadi siku. Jadi kalau kita ruku musti kaya itu, ranggang lambung sini. Nah, jadi ruku musti terpisah kaya itu nah, jangan kaya ini. Ini bini-bini kaya itu. Laki-laki musti bebuka siku. Dan renggangkan kedua sikumu daripada lambungmu, dan perempuan tidak berbuat demikian. Mun binian macam ini, kaya laki-laki. Dan perempuan tidak berbuat demikian, bahkan ia merapatkan sebagian anggota kepada sebagian yang lain. Nah, kalau perempuan ruku macam apa? Macam ini, supaya lebih tertutup auratnya. Dan baca olehmu ketika ruku itu tiga kali, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdih." Artinya, Maha Suci Tuhanku yang Maha Agung dengan segala pujiannya. Pahami artinya nitu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Artinya apa? Maha Suci Tuhanku yang Maha Agung dengan segala pujiannya. Maha Suci Tuhanku yang Maha Agung dengan segala pujiannya. Itu arti Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Dan jikalau engkau sembahyang sendirian, maka lebih baik engkau tambahkan bacaan tasbih itu sampai tujuh kali atau 10 kali. Kalau sembahyang sorangan kada jadi masalah. Kalau imam jangan, cukup tiga kali. Makmum pun cukup tiga kali. Sembahyang sorangan, ayo sampai labih, sampai 10 kali. Kemudian engkau angkat kepalamu sampai engkau kembali tegak seperti sebelum ruku. Dan angkatlah kedua tanganmu sambil engkau membaca sami'allahu liman hamidah. Pabila memulai membaca sami'allahu liman hamidah itu, mulai kita mengangkat tangan daripada lutut. Begitu kita lepaskan tangan dari lutut, sami'allahu liman hamidah. Handak hamidah hingga sini habis, terserah aja. Atau sami'allahu liman hamidah, bawahakan boleh jua. Artinya, nangapa sami'allahu liman hamidah? Allah mendengar si siapa yang memujinya. Siapa-siapa yang memuji Allah, Allah mendengar. Allah mendengar si siapa yang memujinya. Apabila engkau sudah berdiri tegak, maka baca olehmu. Ini pas susunannya. Sami'allahu liman hamidah. Tegak kita. Rabbana lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Mil'a ka barang haja jua membaca. Nyata mahir mil'a, mil'a ganaakan. Rabbana lakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'im ba'du. Jadi sambungannya, sami'allahu liman hamidah. Allah mendengar orang-orang yang memujinya. Rabbana lakal hamdu, artinya wahai Tuhan kami, bagimu segala pujian. Nah, kita memuji. Dan pujian kita didengar oleh Allah. Wahai Tuhan kami, bagimu segala pujian sepenuh segala langit dan bumi, dan sepenuh apa jua sesuatu yang Engkau kehendaki selepas itu. Kita memuji Allah lawan pujian-pujian kadada habis-habisnya, tetap masih kurang lagi. Nah, jadi kita puji Allah dengan pujian sebesar langit, bumi, dan selainnya. Nah. Dan jikalau engkau sembahyang subuh, maka bacalah kunut ketika engkau i'tidal pada rakaat yang kedua. Kemudian hendaklah engkau turun untuk sujud sambil mengucap Allahu Akbar tanpa mengangkat kedua tangan. Kada usah lagi baangkat tangan. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu Akbar, sujud, tangan turun aja, kada usah Allah, kada usah lagi kaya tangan baangkat. Tanpa mengangkat kedua tangan. Dan pertama kali letakkan dahulu lututmu. Sujud nitu pertama yang menyentuh lantai lutut. Setelah itu baru letakkan kedua tanganmu, hanyar tangan ke lantai, dan diiringi dengan dahimu, padahal dahi itu terbuka. Kadada rambut di dahi, kadada kupiah di dahi, kadada mukana di dahi, terbuka. Padahal dahi itu terbuka, dan letakkan hidungmu bersama dengan dahimu. Dan renggangkan kedua sikumu daripada lambungmu, dan renggangkan pula perutmu daripada kedua pahamu. Sujud tadi. Nah, jadi sujud mesti ranggang kaitu, jangan kaini. Nah, Perut pun diranggangakan daripada paha untuk laki-laki kaya itu. Dan perempuan tidak berbuat demikian. Artinya napa? Ia si perempuan hendaklah merapatkan sebahagian anggota kepada sebagian yang lain. Dan letakkan kedua tanganmu di atas lantai berbetulan dengan kedua bahumu. Dan janganlah engkau hamparkan kedua hastamu di atas lantai seperti perbuatan anjing. Jadi kita meletakkan telapak tangan ini ke lantai sejajar lawan bahu kita. Jangan tamaju, jangan taka ini. Sejajar lawan bahu. Dan jangan jua siku taka lantai. Itu macam anjing belukup, seperti perbuatan anjing. Nah, kawalah kita merataakan nang kaya itu mun sembahyang, mun belajar surangan, kada kawa. Musti kita dibantu oleh kawan kita atau guru kita. Nah, lihatiakan pang sujud pas lah. Pas. Nah, kawa maingatakan inggit sini kira-kira. Kawa. Dan baca olehmu ketika sujud itu akan tasbih ini, Subhana Rabbiyal A'la, artinya Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi. Handak dibuati wa bihamdih, tasarah haja. Engkau baca tasbih ini tiga kali apabila engkau sembahyang berjamaah, dan tujuh atau 10 kali apabila engkau sembahyang sendirian. Subhana Rabbiyal A'la. Apa artinya tadi? Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi. Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi. Jadi, jar para ulama, itu adalah menunjukkan bahwa orang yang sering kali sujud, orang yang sering kali sujud akan ditinggikan Allah derajatnya di dunia dan akhirat. Karena bacaannya Subhana Rabbiyal A'la badahulu sudah. Subhana Rabbiyal A'la. Kemudian engkau bangkit dari sujudmu sambil mengucapkan Allahu Akbar, sehingga engkau duduk dengan sempurna, dan duduklah di atas telapak kakimu yang kiri, dan tegakkan telapak kakimu yang kanan. Dan letakkan kedua tanganmu di atas kedua pahamu, sedangkan jari-jarimu dalam keadaan terhurai, tidak digenggam. Duduk antara dua sujud. Duduk iftirasy ngarannya. Duduk antara dua sujud sama lawan duduk tahiyat awal. Jadi kita duduk di batis sebelah kiri dan tegakkan kakimu yang kanan. Maksudnya kakimu, telapak kakimu, dan tegakkan telapak kakimu yang kanan. Jadi tegak nang kanan itu nah, kada bahiring kaya itu, kada. Banyak nang kada tabiasa, sehingga waktu itu telapak batisnya kada cagat, model pingkur kaya itu nah. Nah, padahal kawa haja menegakkan itu, kan bapanyakit batis mau kada kawa. Kalau nang orang nang anu-anum nang masih sihat ni kawa haja meletakakan telapak nitu. Kaya sujud tuh kaya apa? Nah, tegak lo kita bedi telapak batis. Nah, kaya itu jua duduk antara dua sujud. Tasahud awal, batis kanan ini, telapak batis kanan ini tegak, sehingga jari-jari ini bisa ditikin menghadap kiblat. Jangan nang model kaya itu nah, rabah separuh nitu. Telapak batis kanan didiriakan cagat kaya apa? Dan tegakkan telapak kakimu yang kanan, dan letakkan kedua tanganmu di atas kedua pahamu, sedangkan jari-jarimu di dalam keadaan terhurai, tidak digenggam. Dan baca olehmu, Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Nah, ini doa. Artinya, Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampunilah aku. Mun kada tahu artinya kaya apa? Kaya apa handak bisa hadir, kaya apa handak bisa khusyuk? Nah, pelajari artinya. Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampunilah aku, artinya. Warhamni, kasihanilah aku. Warzuqni, berikanlah rezeki kepadaku. Wahdini, berilah hidayah kepadaku. Wajburni, dan tampunglah kekuranganku. Wa'afini, dan afiatkan badanku. Wa'fu anni, dan maafkan dosaku. Nah, itu artinya. Jadi kita baca doa itu, kita paham artinya, ditambah hati kita ada merasa meminta, memohon kepada Allah. Mun kita baca artinya haja tapi kada merasa memohon, kada doa jua ngarannya. Jadi waktu kita mengucap itu, kita merasakan bahwa kita ini perlu kepada Allah, kita berhajat kepada Allah, kita memohon kepada Allah. Rabbighfirli, ampuni ulun ya Allah, warhamni, sayangi ulun ya Allah, warzuqni, berikan rezeki kepada ulun ya Allah, wahdini, beri hidayah ulun ya Allah, wajburni, tapallah kekuranganku ya Allah, wa'afini, afiatkan badan ulun, wa'fu anni, dan maafkan kesalahan ulun. Nah, lawan Tuhan jam itu. Kemudian lalu engkau sujud kali yang kedua seperti kaifiat cara sujud yang pertama. Kemudian engkau bangkit pula untuk duduk istirahat. Pada setiap rakaat yang tidak diiringi dengan tasyahud. Jadi dalam sembahyang zuhur berapa kali duduk istirahat? Dua kali. Sembahyang maghrib duduk istirahat sekali aja. Duduk istirahat pada setiap rakaat yang tidak diiringi dengan tasyahud. Dan hendaklah duduk istirahat ini sekejap, satumat haja, bila lawas batal sembahyang. Duduk istirahat tu bila lawas batal, tumat haja. Kemudian engkau berdiri dan engkau letakkan kedua tanganmu di atas lantai. Berdiri itu, jangan berdiri langsung, andak dulu tangan ke lantai. Dan jangan engkau mendahulukan sebelah kaki ketika berdiri. Baimbai batis kiri kanan berdiri. Dan hendaklah engkau mengucapkan Allahu Akbar ketika engkau hampir ke tempat duduk istirahat, maka terus takbir itu engkau panjangkan sehingga sampai lebih kurang separuh berdirimu. Jadi mulai kita artinya bangkit dari sujud, Allahu Akbar. Duduk istirahat, rahatan Allah, panjang Allah-nya itu kan untuk istirahat. Begitu sudah kita parak berdiri, hanyar bar habisnya. Nah, panjang Allahu Akbarnya itu. Kau panjangkan sehingga sampai lebih kurang separuh berdirimu. Nah, itu sarakaat sudah sembahyang. Jadi sembahyang musti mulai wahini dibujurakan. Karena sembahyang inilah yang kainanya akan menjadi putusan tentang baik kadanya seluruh amal perbuatan kita. Kan sembahyang itu imaduddin, sembahyang tihang agama. Sembahyang tihang agama. Nah, jadi kalau urang manajak tihang tu musti makai lut supaya bujur-bujur rata. Nah, artinya apa? Sembahyang sebagai tihang agama ini musti bujur-bujur dirataakan, dibujurakan. Rukuknya, sujudnya, bacaannya kaya apa sesuai dengan perintah. Karena bila sembahyang ini kada rata, pirut. Urang maulah rumah tu tihang pirut, samuaan jadi pirut. Maulah rumah tihang miring, otomatis dinding miring, atap miring, lawang miring, samuaan jadi miring. Kenapa? Karena sembahyangnya sudah miring. Nah, urang nang sambahyangnya ini babarang haja, otomatis sudah puasanya jadi babarang haja. Ibadah nang lain pasti babarang haja. Kanapa? Karena mulai tihangnya babarang haja. Nah, bila urang baulah bangunan, urang baulah rumah, tihang tu pasti nang kuat dicari kayunya. Dan manajak kada sembarangan, musti rata, bujur-bujur tegak. Nah, supaya napa? Nang lain umpat tegak, dinding umpat tegak, atap umpat bagus, lawang umpat bagus, jendila umpat baik, kada singgang. Nah, jadi sembahyang ini nang perlu dibujurakan. Bila kada dibujurakan, kena sampai ka tuha kada mau bujur. Walaupun ikam sakulah di mana, di luar negeri kah, di mana kah sakulah, hafal Quran kah, apa kah, kalau sembahyang kada dibujurakan, miring sembahyangnya. Nah, jadi mulai wahini artinya sembahyang itu musti diperiksa. Bujur kada sudah sujud nih? Kaya apa jarak antara dua batisnya? Bujur kada badirinya, kaya apa cara? Perhatiakan ha, guru-guru kita nih banyak nang kada biris sembahyangnya. Kanapa? Padahal sidin sing pintaran menerangakan belajar tuh. Kanapa sembahyang batis nang kaya ini baandak, bahasta-hasta jaraknya? Padahal guru karena kada memperhatiakan gawian saurang, tahu maajar aja. Bila maajar menerangakan pintar banar pang kaya ini, kaya ini. Tapi saurang sembahyang, lihat ya sembahyangnya. Kanapa? Karena kada maurus diri saurang ngarannya. Nah, jadi mulai balum jadi guru, urus dahulu. Batisnya kaya apa jarak antara badiri kanan lawan kiri, maangkat takbirnya kaya apa, bacaannya kaya apa, duduknya kaya apa, sujudnya kaya apa. Mulai balum jadi guru sudah dibirisakan itu. Nah, dirataakan supaya selanjutnya kaina jadi biris. Mun sudah tuha ngalih membaiki, sudah tabiasa. Nah, sudah 40 tahun sambahyang kaya ini, ngalih maubahnya. Nah, jadi bila kada dibiasakan nang baik mulai wahini, bakapanjangan kaina sulit. Apabila sembahyang ini baik, awal yang diperiksa Allah, awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-salah. Awal yang dihisab Allah pada hari kiamat itu adalah sembahyang. Cek sembahyangnya di Tuhan kaya apa. Sembahyangnya pirut, udah selesai semuaan pirut tuh. Nah, jadi patokannya adalah sembahyang. Kalau sembahyang bagus, hanya nang lain besasar diperiksai. Kalau sembahyangnya salah, kada beperiksaan lagi, selesai sudah. Pasti nang lainnya pun salah jua. Nah, kemudian di dalam rakaat kedua hendaklah engkau ulangi seperti kaifiat rakaat yang pertama. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد.